Номер 1, Фадей Бирин, вратарь команды. Номер 3, Дмитрий Аксёнов. Номер 7, Артём Зеисов. Номер 8, Булат Ситников. Номер 9, Дэвид Ханов. Номер 10, Александр Черепанов. Номер 11, Никита Слобожанин. Номер 13, Антон Бобылев. Номер 15, Иван Устьянцев. Номер 20, Евгений Дьячков. Дьячков, без номера, Александр Воронин. Команда ИЖСФК. Футболки чёрные, гетры чёрные. Номер 30, Константин Завьялов, вратарь команды. Номер 19, Всеволод Гудаков, номер 19, номер 11, Дмитрий Базин, номер 10, Даниил Бакланов, номер 35, Артём Смеловский, номер 25, Иван Семёнов, номер 7, Иван Баушев, номер 8, Руслан Баданов, номер 15, Андрей Силин, номер 17, Владимир Обухов. Матч судят: судья Герман Лушкин, второй судья Андрей Комаров, хронометрист матча Михаил Шашкин. Все судьи представляют Ассоциацию мини-футбола Удмуртской Республики. Кенжебек Всеволод Уляков, номер 19. Ижсондаль, первый фол. Мяч забил Делиханов, номер 9. Поправка. Мяч забил Никита Соложанин, номер 11. ИжСМК, второй фол. Последняя минута первого тайма. КиЖСМК. Мяч.